Cara Ricardo, saluton. Saluton. Vistias ke mi kutimijas legi mia libro vespere, ĉu ne? Yes, mi tion scias. Tamen, kie estas mia libro? Kian libron vi bezonas? La libro kiu estas titolita Sonĝe sub pomarbo. Ĉu vi rememoras kien mi ĝin metis? Mi ne scias. Sed iru serĉi ĝin en via aĉettaŝo. Dankon. Mi ne vidas ĝin. Terure, sed ne forgesu rigardi en via dokumento. Dankon. Mojose, mi trovas ĝin. Mi tre ĝojas. Lasu min danci, ĉar mi trovas mian libron. Kara, dankon por gvidi min. Ne dankinde. Sonĝe sub pomarbo. Ĝi estas bona libro.